Semangat Borok di Kampung Sawah Rawang, Pasar Palembayan, Agam, Sumatera Barat. Mantap. Hai. Mantap. Mantap, Mak Malin. Ha, lai nampak nak dah. Lah. Lah tu. Anak lu jangan, Mak, dah.